Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tarif. Saya berusia 18 tahun. Saya di sini ingin melakukan terapi dikarenakan saya batuk, pilek, hidung tersumbat, dan demam. Duduknya duduk simpul. Alhamdulillah, setelah saya melakukan terapi pasantri, saya merasakan banyak perubahan dari semuanya. Seperti hidung tersumbat menjadi lega, badan panas menjadi turun, dan banyak keringat yang keluar. Dan itulah pengalaman pertama kali saya terapi di pasantri, dan hasilnya sangat memuaskan. Sekian, saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.